Bye, phung kaham jotono lamsogo hinwi. Ang tabuk ready wngwi tongo, saka thanani swnamna thana da, chwraini doctor thana. Hinkhe ang buphang chwngni bwsajwkno ba kisa ready wngna nangkha ang tabuk. Ready wngwi thangphuru malai. Hinkhe ang tabuk ready wngwi paikha, borok ready wngwi ang chwraini twi rok tubu tongkha ang. Kolomani current bo kwrwi. Kisi ma tong thanda bo. Current bo kwrwi khe ba chini ang miya horo watwi phaimani. Horo ta watwi phaina current thangmani first phaidi current ST. Kisi just phai tong khe ba open fan ni nai da. Thangphuru malai se nogo kolomani ang pura current bo kwrwi ako bai khe. Sadung tongma, sadung tongmani. Ere si bagana thana. Kumo ke bupha do, bo thas thai daila. Andro gundra in chokole. Kuya ke bwsajwk. Moko chungo chungo. Tamo khe bai bai to ta tonir phaiya lama hamya hamya hinkhe chwng tamo thang jalai o kuya. Kwmang di nasik jaka. Nasik lagi siya. Ke thangna. Oh mama, bathroom mani, bathroom mani gari. Ai, la ka hai. Tei koma, tei ko sabna ja. Bayang sinai o lo sa. Nene hade. Gari nai sini. Gari lai sini nai tong. Nai bisa pai tong nai tong bisa na doctor nai de. Thak buluk phai tongo lama dago. Bo naising tong ta bithi paijak tei. Bazar kisa hablaigan hanai nga. Bazar kisa hablaigan hanai. Bono call khai rwmani ta bono. Phaidi hinwi bono school o thangya hinkhe ba. Boro tongkha ba. Hinkhe chwng bwlwno naising tongmani kok sok paikha bo. Malai tongo ta ang bai kok swngjamani lasijagwi tong tei bo camera gana ta. Hinkhe bo tamo khe bini mamuno bama nai tongo ta. Mar khe hamjago bo chwrairokno, aboni bagwi hinkhe yang khe kesa kesa ni bagwi khe phano soya wng tongkha bini ama bai sana hinkhe. Toboni bo bam hingjagwi bam rwna kisa hinwi bo thangmani balok kabla hinkhe. Yang bo mokol chwngma chwngma khe naisingwi tongo yang camera no haino. Chwng tabuk doctor rok nai painai, ri kisa paina hinwi thang tongo. Wngkha nari bini sati sono rwui bai kharmai se hima tongo. Bono hwnwi na hwnwi. Naisingwi tongo. Wngkha chwng tabuk kisa ri rok nai laigena. Bazar. Omo hinkhe Sunamura bazar ta. Khoya. Ri pailaigena ari ri song. Sadung bo thasin tongwi tongo, chang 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 sa sare. Tang dukan sopaikha. Tei nai laigena. Pant rok pailaina ko bwsaini banta. No kanjaknai. Current kwrwi. Tabuk chwng doctor rok naibai kwbai, ri rok paibai kwbai thangsinai nogo. Go chwng buluni bara gari thang yang ko bini. Bini gate. Habliya, are. Hello, hi. Oh, sati bejo chai kya boli obo. Kosto mosto khe suma thanglai. Kitang nogo thang kolom mani kolom mani nogo thang mani lai suan. Ma ma ma. Nari. Asta ke goli se kon mani ma. Daw kisa sa langgera. Tiffin khaigena. Mukri phajai tong apa. Ta sai nogo thang. Tao tiffin khailaigena bulo bai chwng. Mo khe doi sa phone bwsagena. Chwng sagena. Mayo tung suka tung suka ma khe. Ani mwkhang tamo jaga o ma. Kolom mani. Mano so thak thak kina gari phaikhe gari borok jon basagwi tongkha bo naising tongkha. Gari phai tabuk nogo thangwi tonglaio. Hwnkhe yang bo thuka hwnkhe. Hwnkhe nogo sokpaikha chwng, nogo sokpaiwi srapsa rest khaikha, hwnkhe manwirok kisa chalaikha. Ang kolomani kunu video bo khaina muchungliya ang. Aswk tungphla suka nogo current kwrwi, current kom si kisa sa si. Fan se guriya. Tang khainai. ST, ST. ST. Ama.